Takže čaute, tu je Dimdroida, je tu Psychoušek, troll. Už to viem, konečne to viem. Konečne, gratulace. Je tam klip, ja teraz hrám arénu. Ale to bude veľa dílu, takže to budem mať čo uploadovať. Ja najradšej natáčim 10 minút, lebo potom to uploaduji dlho, víš. No máš aspoň uploadlí, ne? Nesnáším štěrk. Ja neznášim zombiky. Jo, ja som v mob arene, či onej, jak sa to povie? Pavúk. Som získal teraz bonus, takže... Creeper. Ja zabijam psa, omega. Zombík. Creeper. Špeciálny nejaký level. Creeper. Utekaj! Skočil som to. Utekaj! No, taká tesnotka. Choď do riti, ty, Creeper. Aj ty chod do riti. Dobre. Spadol. Ja. Slime. Ďalší bon som získal. Utekať. Ten point of healing nejde. Minecraft som získal a zomrel som. Takže umíráš. No, takže som zomrel v maji a mám tu pár vecí z maja. To je super. OK, sme tu späť. Ja som len odbehol. A vlastne teraz sa nám peče ten iron. Ty pečeš iron dole? Já taky nahoře. No. Počkaj, nech ma neotravuje ten oný z kooperatív shot. Ty tam máš track. Ukáž, gravel, no. Ja to mám po anglicky teraz. Hej, pôjdeš aj ty, Maja? Počkaj, niekto mi píše. Dobre, takže musel som to stihnúť. Kdo ti psal? Prosím? Kdo ti psal? Ten troll z kooperatív shot. To je nerážne. Počkaj. Ináč, poznáš mod Ether? To je Myslíš nebe? Ether, no. To je taký jeden mod, úplne dobrý, sme to aj natáčali z kooperatív shot. Ne, do toho portálu nechcem ísť. Počkať. Nie, to je bugly. Ne, počkať. To len ja mám Optifine, tak to tam mám. Tak, bugly. Ideš do nedru? Hej? Ja idu taký. Idu do nedru. Wow. Nedrelák. Ja idu pro houby. Tady to bude hodně lagovat. Ne, to práve, že nelaguje. Mám 40 FPS, takže to v pohode. OK. Takže tam je pigment, takže ho aj zabijem. Môžem? Je to portlo úplně někam jinam. Jo, mne dala práve, že Golden Sword. Ten pigment. Jo, mne dal Wooden Sword. Ne Wooden Sword, ale Golden Sword. Já nemůžu vypnout ani Minecraft, ani se portnout, já jsem se někde bugnul. Takže musím Alt F4. Čakaj. Pigmeni, čo zmôžete, keď som hore. Ja som hore.
Já nevím, proč mě to portlo naším portálem úplně někam pryč. To rýti. Nevíš, čím to bylo? Já nevím, ale teď mě zabíja Pigman. Takže multiplayer, server. Já se tam nemůžu připojit. Wow. Tak to je blbý. Communication error. Oh, tam je Pigman. Nechceš se jich zeptat, co se děje? Co se děje? Myslím jako na serveru. Jo, si? Ne, nemůžu se připojit. Ne. Oh, tak to je hrozný. Zkus si restartnout Minecraft. To mám, já jsem ho zapnul. Ja tým portálom som sa... Aj mne to buglo, išiel som portálom, nedá sa ani vypnúť Minecraft. Počkaj, dá... Ani písať neviem, OBG. Fuck! Ale to je F4 skúsim, no. Takže ja som dal ale to je F4. Hej, ináč vieš, jak sa vypína celá hra, ale to je F4. To vím. To víš? A jsem buglý v tom portálu. No, sme bugli v portálu. A teďka jsem v nedru a zabíjí mě Pigman. Home? Skúsim... Ano, home jsem dal, takže asi tady nefunguje. Počkaj, ja to strihnem, lebo dám login. Takže som tu späť. A pigmenky. Zdravím všechny pigmenky a pigmenkáče. Já spíš přemýšlím, co s tím portálem. Ja nevím. Ja jdu home. To se buguje spíš jim na serveru, než nám. No. Víš robiť hamači servery? Trošku jo, ale nemám tak silný počítač a net, aby mi to zrovna dvakrát dobře běhalo. Aj mne, presne. Mne keď Fire ukazuje, tak je to takto, lebo ty fajn. No, a viacej už nemám. No, keď zapalo, že je to tak škaredé. Není, to je pek. Ale mne to je bugle Optifine, není to bugle, len ja som si animácie dal preč, animácie Fire. Já tě uhasím. Ty máš vodu, ne? Tak skoč do vody. Ja som tupec. No, už nehorím. Tak jdeme znovu zkusit nether? No, skúsim. Doufám, či niekdy sa dostaneme na mainuj.cz, ale to bych chtěl další. Všetci si chci. Jelikož jsem si s klukama z Mainuj občas psal, tak vím, že na Mainuj se nedostaneme. No, ja som si psal so Salim, poznáš ho? No, a raz som si písal a nebol na Mainuj, ale to je taký jeden, čo má 700 odberov. Ne, už 1000, Pospík, alebo či Skeletron TV, no. Já jsem si psal teďka s Elzorem, teda, nebo Erozem. No. To je kamarád Nosíka, má málo odběrů, ale je zájemce o Mainuj a je to super člověk. Za těch nějakých 26,5 hodiny, co jsem ho poznal na livestreamu a psali jsme si i na Skypeu, mám ho na Skypeu, tak jako super. Oh my god, náš portál je preč! Kokos. Nosík ten nemá čas. No. Aby si se mnou třeba občas pokecal. Co je pryč, jaký portál? Ten, čo je v Nedru. Nemáme žádnej? Ne, už zmizol. Tak drapni dia krumpáč a pojď odkopat tenhle náš. Ne. Počkaj. Ale potom ho zapalíme. Čakaj. Kašlíme teraz na Nether. Dnes aj tak skončí natáčanie. Takže zase sa s vami lúčime. Dúfam, či sa vám tento diel páčil. Ak hej, tak dajte like, odber a tak. Teda čau.